Vítejte u Stay Medic podcastu, ve kterém diskutujeme o medicíně založené na důkazech a jak ji aplikovat do každodenního života. Partnerem tohoto podcastu je e-shop StayMedic.cz, kde najdete naše prémiové doplňky stravy pro maximalizaci fyzického i duševního potenciálu a podpory celkového zdraví. Děkujeme všem za podporu na herohero.co/StayMedic. Ahojte a vítejte u dnešní epizody našeho podcastu, která bude krátká a stručná. V této epizodě vám všem posluchačům chceme předat myšlenku našeho podcastu, představit, o čem celý podcast je, předat vám tu message, o kterou nám jde. Celý náš podcast se točí okolo tématu, které fascinuje lidstvo už od nepaměti. Dlouhověkost neboli longevity. Co to vlastně znamená? Jaký je rozdíl mezi tím, když někdo žije dlouho a tím, když někdo žije dlouho, zdravě a kvalitně? A co nám věda říká o tom, jak si prodloužit kvalitní život? Na začiatok si poďme položiť jednu zásadnú otázku. Ako chceme stráviť posledné roky svojho života? Poďme si to predstaviť na dvoch rôznych scenároch. V tom prvom scenári je nám 75 rokov, každý deň si zacvičíme, urobíme pár drepov, máme plno energie, zvládame sa hrať s vnúčatami, pravidelne bicyklujeme a vybehnúť schody bez zadýchania nám nerobí problém. V lete odídeme na dovolenku bez obáv, či zvládneme výlet alebo nejakú dlhú prechádzku po meste. Naše telo je stále silné, máme bystrú myseľ a cítime sa proste skvele. A teraz sa poďme pozrieť na tú druhú variantu. V druhom scenári je nám tiež 75 rokov, ale každé ráno sa prebúdzame s bolesťou kĺbov, máme nekvalitný spánok, každú nedeľu si doplníme týždenný dávkovač liekov, ktorý obsahuje lieky na bolesť, na tlak, na riedenie krvi, cukrovku, neuropatiu a tak ďalej. Každodenné aktivity, ktoré sme kedysi zvládali bez premýšľania, sú pre nás výzvou. Potrebujeme si dávať pauzu pri chôdzi, unaví nás aj výlet do obchodu a naše dni sú často limitované zdravotným stavom, preto ich trávime doma. Ten prvý scénár je pre nás longevity v pravom slova zmysle a všetky epizódy podcastu sa budú točiť okolo dlhovekosti, teda okolo longevity. Európske štatistiky ukazujú, že priemerná očakávaná dĺžka života u žien v Českej republike je 81 rokov a u mužov je to 76 rokov. Na Slovensku sú tie čísla podobné, možno trochu horšie. Lenže doba, ktorú Česi prežijú v zdraví, bez veľkých zdravotných komplikácií, je v priemere necelých 62 rokov. Posledných 15 až 20 rokov teda strávime v chorobe so zníženou kvalitou života. Najlepšie je na tom Švédsko. Švédi sa dožívajú v priemere 72 rokov v zdraví. Najhoršie je potom Lotyšsko, kde je stredná dĺžka zdravého života len 53 rokov. Čoho by sme ideálne chceli dosiahnuť, tak to je čo najdlhší život v čo najvyššej kvalite. Našim cieľom je čo najviac skrátiť dobu života v chorobe. To znamená ideálne mať 100 rokov, náhle umrieť s tým, že ešte pár dní predtým sme boli plne aktívni. Toto je ideálny a iluzórny scénar. Myslíš si, že je to len otázka genetiky? No, my víme, že není. My často slýcháme, že naše genetika předurčuje, jak dlouho budeme žít a jak zdraví budeme. Pravda je ale taková, že geny mají na dlouhověkost a kvalitu života jen relativně malý vliv. Odhaduje se, že jenom kolem 15 až 30%. Zbytek, tedy 70 až 85%, je v našich rukou. Rozhoduje náš životní styl, co jíme, jak se hýbeme, jak zvládáme stres, jak spíme nebo jaké máme sociální vazby. To jsou faktory, které můžeme ovlivnit každý den. My nejsme rukojmí naší DNA, my jsme právě ti architekti svého zdraví a dlouhověkosti a o tom je celý náš podcast. My si musíme položit základní otázku, proč v České republice žijeme tak krátký život ve zdraví a strávíme poměrně dlouhou dobu života v nemoci. Dle epidemiologických dat v České republice i na Slovensku je stále vysoká míra kouření, nadměrné konzumace alkoholu, nezdravé stravy a nedostatku fyzické aktivity. Toto jsou všechno zásadní faktory, které přispívají k vyšší úmrtnosti a snížené kvalitě života pro nemoci, kterým by bylo možné předejít.
Na svete existujú tzv. Modré zóny. Sú to oblasti, kde ľudia žijú bežne cez 100 rokov a sú zdraví. Čo majú tieto zóny spoločné? Možno ste videli dokument na Netflixu, ktorý práve rozpráva o týchto modrých zónach. Patrí tu napríklad Okinawa v Japonsku, Sardinia v Taliansku, Nicoya na Kostarike, ďalej tam patrí Ikaria v Grécku, Loma Linda v Kalifornii. Všetky tieto oblasti majú spoločné to, že jedia prirodzenú stravu, veľa sa hýbu, majú pevné vzťahy, rodinné a snažia sa čo najmenej stresovať. Když si položíme základní otázku, jak můžeme začít prodlužovat svůj život už dnes, tak nejdříve si musíme pomenout takovou zásadní věc. Za naše zdraví nejsou zodpovědní lékaři, stát ani nejlepší zdravotní systém. Každý za své zdraví je zodpovědný sám. My můžeme mít špičkovou medicínu, skvělé nemocnice a nové léky, ale pokud se o sebe nepostaráme, žádný lékař za nás špatné návyky nevyřeší. Dlouhověkost je osobní volba a my ji můžeme začít ovlivňovat už dnes. Pokud vás téma dlouhověkosti zajímá, připravili jsme si pro vás sérii epizod tohoto podcastu, kde si jednotlivé faktory rozebereme podrobněji a hlavně vědecky podloženě. Budeme se opírat o nejnovější výzkumy v oblasti longevity, biologie stárnutí a konceptu medicíny 3.0. Bude to vědecké, praktické a hlavně použitelné v reálném životě. Takže určitě náš podcast odebírejte a zůstaňte naladěni na další epizody.